Matur suksma antuk galah sané becik puniki, sané kapicayang ring padéwékan titiangé. Sadurung titiang nguningayang atur, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Pangayubagia pisan titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, duaning asung kerta wara nugrahang Ida, iraga nyidayang mapupul ring acara Wanti Warsa SMA Negeri 1 Singaraja, nyobiahang kawéntenan padéwékan titiangé dados prartaka acara. Atur nguningayang titiang ring Ida Dané sareng sami, sajeroning Wanti Warsa SMA Negeri 1 Singaraja kaping 68, dumargi setata rahayu lan ngamolihang prestasi-prestasi. Titiang ngaturang rahajeng Wanti Warsa SMA Negeri 1 Singaraja saking 68, matur suksma ring Bapak Kepala Sekolah miwah Ibu Guru miwah timpal-timpal sampun prasida ngrauhin acara puniki, titiang pinaka prawerta acara nunas geng rena sinampura antuk makéh kirangannyané acara puniki. Wantah kadi asapunika, amerta sané prasida baktiang titiang, pinaka warsaning puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.